banyak banget yang ngepost gue anjing kancili itu apa sih gitu, another turun naik challenge gitu. Gue malas ngebahas sebenarnya gitu, karena gue udah pernah ngebahas dulu di turun naik challenge. Maksud gue malas gitu ngebahas yang diulang-ulang gitu, karena tuh dulu gue pernah ngebahas sekali yang turun naik, enak memang seru gitu. Tapi kalau 2 kali ya udah gak enak gitu. Yang kedua tuh memang gak enak gitu loh. Ya, maknya ada Weris ini. Teteo anjing, teteo. Naon sih anjing, bosan gitu gua. Dikit-dikit kalau gua buka lagi Instagram teteo. What the fuck gitu. Teteo udah kayak mau ribut teteo. Apaan sih teteo? Teteo. Ngapain kamu? Enggak apa-apain. Kan Papa Cringe muncul gitu, kalau yang gitu langsung Papa Cringe muncul. Janganlah. Gila, gua kangen lagu ini. Kok mati lagunya anjing? Udah lama sekali watak mainin game. Si anjing tadi nggak ada. Oke, nice.